Kom tuaj noj nqaij noj taub tuaj tuav nruag xwb. Zoo lawv tsis hu. Lwm zaus lawv ntshai, peb twb tsis nqhis nqaij ne, peb nqhis ntsuag xwb ne. Lwm zaus lawv ntshai lawv tias, lawv tuaj los tau kom ntsuag tuaj. Peb txhob ua lub caij ntsuag tuaj lawm. Tab sis yog ua lub caij tshiab no tsam peb tsis tuaj tag nrho. Yog lawv tsis ua lub caij ntawd ces peb tuaj tsawg tsawg. Koj puas tau paub tus no? Tus no yog ib tug ntxhais dab xov neeb tus ntxhais na, nws tus tij laug yom, nws tus tij laug tus ntxhais na. Ces nws yog ntxhais thiab vauv wb. Tus no yog tus puag thaum dab Paj Yob thiab vauv Ntxawg peb mus kaw nkauj yog peb mus nyob hauv nkawd tsev thiab mus. Nyob nram California. Ces neb nyob no thiab los? Nyob nram California tuaj thiab. Ces neb kuj tuaj deb zog peb thiab tiag. Tuaj deb zog nej hlo. Zoo siab nej tuaj thiab peb tau sib ntsib.